Ih hnoi yie mbuo aengx taux naaiv daaih loh, aengx taux naaiv mv haav ndoqv daaih, taux mv haav njang hlen daaih. Mangc gaax ngaanc mbong wuov, ngaanc wuov njaih camv gau, yiem ngaanc. Mangc buatc faix nyei, baeng daaih mv duqv. Ih hnoi naaiv 11 hlaax saeng-10 lorqc, dongh gapv leiz-baaix yietv hnoi. Daaih taux naaiv daaih maaih buo poux nzangv njiec mi'aqv, mv baac maaih i norm cie yiem naaiv mbatc mbiauz caux yie mbuo buo norm. Nyutc yaac cuotv daaih yaauc nyei, nziaaux yaac mv maaih. Liuz kuh yiem nyei lorqc, siouv nyei. Laengz zingh muoz-doic gan jienv daaih mangc oc. Laengz zingh camv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Laengz zingh. Deix buatc maaih deix i ziex dauh njaih yiem naaiv, buo dauh mv baac lorqc. Duqv nitv daaih zeiz nyei, maaih deix buo dauh. Jauv ziangh guanh nyei camv gau, maaih deix yiem naaic, maaih deix yiem ndau nza'hmien mv bung, baac mv buatc nzengc mi'aqv, jiex haaix ndau nzengc mi'aqv mv bei. Mv deix caux naaiv nyanc miv nyei. O, ninh nza'hmien deix maaih dauh, wuov ngaanc bung maaih buo dauh qaqv maengc. Haaix ndorm lungh njang daaih taux naaiv daaih, lungh njang taux naaiv daaih yiem taux hitv daaih mv dongz daaih. Buatc dongz. Hitv naaiv dieh aanx mi'aqv. Yietc norm ziangh hoc aqv. Taux yietc norm ziangh hoc aqv. Mv baac mv buatc dongz ndau janx ga'hlen nyei, mv buatc haaix dauh duqv. Maiv hiuv duqv naaiv zoux hnyungx norm mbaih. Daaih maaih mbiauz yaac mbaih mv hiuv duqv. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc, laengz zingh. Tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Gaax daaih norqc jieqv dorn camv gau. Ziux japc nyei heuc ndaix njiec ndau daaih lorz nzopc ndau, nzopc duqv ga'ndiev ndau camv gau. Mbuo deic-bung heuc norqc mbuonx yaac mv bei, deix norm mv bei, camv gau lorngc daaih. Njiec ndau daaih nziaauc lorz ga'naaiv nyanc, hitv kuonx nor njiec naaiv, nzemx ndatv lorz haic nziaauc. Cuotv gauh hmuangx loh, taux 4, maaih lamh 4 mong aqv, 3 โมง 40 aqv. Liuz yie mbuo yaac siou diux nzuonx aqv. Mv buatc yietc nyungc, yietc nyungc mv buatc dongz dangh yaac mv buatc dongz loh. Liuz daaih maiv haih fungc zoux aqv, zuqc nzuonx aqv. Laengz zingh dauh deix maaih i buo dauh yiem naaiv nyei. Janx se maaih camv nyei oc, nzangv caux yie hmuangv gengx cuotv oc. Yie mbuo ganh kouv haic, zuqc nzuonx nor nzuonx aqv. Dauh gux mingh siou diux yiem huaav. Wuov, mingh siou diux aqv. Ninh glikv glikv deix mbui. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo oc. Mv duqv mbiauz bun mbuo buatc aqv. Mangc njang hnangv, mangc njang mangc njaih hnangv. Njaih yiem ngaanv wuov, ngaanv wuov, njaih yiem wuov, njaih camv nyei lorqc, maaih camv dauh nyei naaiv. Njiec naaic daaih hopv wuom nyanc miev lo haaix maiv camv dauh nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh baengh orn nyei. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv. Ih hnoi ninh mbuo zuqv jienv siang-lui siang-houx, zoux duqv wuov mbuo mienh jiex hnyangx nyei siang-lui siang-houx, mbuo Iu-Mienh zuqv nyei lui-houx, zuqv jienv nzueic gau lorqc, laengz zingh. Wuov duqv ninh ken jienv mbiauz, ken jienv mbiauz. Orv, maaih naaiv,